जी ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ ਪਰਿਵਾਸ ਅਧਿਐਨ ਕੇਂਦਰ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅੱਜ ਦੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜਿਸ ਕਿਤਾਬ ਚਰਚਾ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਦ ਸਿੱਖ ਨੈਕਸਟ ਡੋਰ ਐਨ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਇਨ ਟ੍ਰਾਂਜੀਸ਼ਨ। ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੇ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੁਆਰਾ ਲਿਖੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ 2020 ਵਿੱਚ ਬਲੂਮਸਬਰੀ ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਦੋ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੰਵੇਦਨਸ਼ੀਲ ਮੁੱਦਿਆਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਅਤੇ ਦੂਜਾ ਕਮਿਊਨਿਟੀ, ਅਤੇ ਤੀਜਾ ਜੋ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਪਰਿਪੇਖ ਤੋਂ, ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਅਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿਚਲਾ ਰਿਸ਼ਤਾ। ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਲੇਖਕ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੇ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਉਜਾਗਰ ਕਰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਸੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਬਾਰੇ ਸਾਡੀ ਅਕਸਰ ਜਿਹੜੀ ਸਮਝ ਹੈ ਉਹ ਅਕੈਰੀ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਸਦਕਾ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿਚਲਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਐਕਸਕਲੂਜਨਰੀ ਹੋ ਨਿਬੜਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਸਿੱਟੇ ਵਜੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਮੂਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰੋਲ ਨਿਭਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਹਾਸ਼ੀਏ ਉੱਤੇ ਧੱਕ ਦਿੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਬਾਰੇ ਅਤੇ ਇਸ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਰ ਮੁੱਦਿਆਂ ਬਾਰੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਲੇਖਕ ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਜੀ ਵੀ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਮੈਂ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੇ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ, ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਜੀ ਦਾ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਅਰਵਿੰਦ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਗੁਰਮੁਖ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਪਰਿਵਾਸ ਅਧਿਐਨ ਕੇਂਦਰ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ YouTube ਚੈਨਲ ਦੁਆਰਾ ਜੁੜੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਗੁਰਮੁਖ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ ਫਾਰਮਲ ਵੈਲਕਮ ਕਰਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿਣ। ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਗੁਰਮੁਖ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਧਰਮਜੀਤ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਅਰਵਿੰਦ, ਡਾਕਟਰ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੇ ਸਿੰਘ, ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਜੀ, ਧਰਮਜੀਤ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਚਰਚਾ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਧਰਮਜੀਤ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਆ ਜਿਹਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਤੇ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਜਦੋਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਲਪਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸੀਮਿਤ ਜਿਹਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਪੰਜਾਬ ਕੇਂਦਰਿਤ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਤਾਕਤ ਪੰਜਾਬ ਕੇਂਦਰਿਤ ਨਜ਼ਰੀਏ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਵਸਦੇ ਆ ਜਾਂ ਭਾਰਤ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਵਸਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਸੋਚਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕਦੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈਗੀ। ਉਹ ਹਾਸ਼ੀਏ ਤੇ ਧੱਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਰਵਾਇਤ ਵੀ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤੀ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਬਹੁਤ ਸੀਮਿਤ ਜਿਹੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚਿੰਤਨ ਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਕੁਝ ਆਰਟੀਕਲਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਇਹ ਵੀ ਆ, ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਹੋਰ ਵੀ ਹਿਮਾਦਰੀ ਬੈਨਰਜੀ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਉਹ ਕਰਨਗੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚੀਏ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡਾ ਹਿੱਸਾ ਨੇ ਪਰ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸੋਚਣਾ, ਕਿਵੇਂ ਸਮਝਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਬਹੁਤ ਛੇਤੀ ਧਾਰਨਾਵਾਂ ਬਣਾਉਂਦਾ। ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਬੈਠੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤੇ ਇਹੀ ਮੁੱਦਾ ਲੈ ਕੇ, ਤੇ ਹਰ ਸਾਡਾ ਅਧਿਆਪਕ ਫਟ ਇਹ ਧਾਰਨਾ ਦੀ ਵੀ ਇਹ ਇੱਦਾਂ, ਇਹ ਉੱਦਾਂ, ਬਿਨਾਂ ਖੋਜ ਕੀਤਿਆਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਧਾਰਨਾ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਬਹੁਤ ਕਾਹਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਕਿਤਾਬ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਰਿਸਰਚ ਤੇ ਬੇਸਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਧਾਰਨਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹ ਟੁੱਟਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਵੀਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਗੈਪ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਸਾਡੀ ਸਮਝ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਬਾਰੇ, ਇੱਕ ਖਾਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਖੇਤੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਮਾਰਸ਼ਲ ਕੌਮ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਤੇ ਵਿਮਨ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਵੀ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਦੀ ਆ ਉਹ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸੀਮਿਤ ਜਿਹਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ ਇਸ ਬਹੁਤ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਡਾਕਟਰ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੇ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਨਾਲ, ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੇਖਕ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ ਤੇ ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਹੋਰਾਂ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਦੱਸਾਂ, ਮੈਂ ਮੈਡਮ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੇ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਬਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣੀ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਉਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਾ ਉਹ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸਾਹਿਤ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਦੀ ਐਮਫਿਲ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ PhD ਮੁੰਬਈ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਕੀਤੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਟੇਟ ਆਫ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੀ ਇੱਕ ਫੈਲੋਸ਼ਿਪ ਮਿਲੀ ਪੋਸਟ ਡਾਕਟਰਲ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਫਰੇਜ਼ਰ ਵੈਲੀ ਕੈਨੇਡਾ ਤੇ ਇੰਡੋ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਟੱਡੀ ਸੈਂਟਰ ਮੁੰਬਈ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀ ਰਿਸਰਚ ਦਾ
ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਜਲੰਧਰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਫਿਰ ਦਿੱਲੀ ਮਾਤਾ ਸੁੰਦਰੀ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਧਿਆਪਨ ਦਾ ਕਾਰਜ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਟ ਕਲੋਨੀਅਲ ਤੇ ਕੰਟੈਂਪਰੇਰੀ ਲਿਟਰੇਚਰ ਆ ਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡੀਅਨ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਰਾਈਟਿੰਗ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਸ਼ੇ ਰਹੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਮੁੰਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੋ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਟੱਡੀ ਸੈਂਟਰ ਆ, ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਸੰਸਥਾਨ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਉਹ ਜੁੜ ਕੇ ਲਗਾਤਾਰ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਛੇੜਿਆ ਹੋਇਆ। ਟਾਕਸ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੁਣ ਤੱਕ 3 ਕਿਤਾਬਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਛਪ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਇਹ ਜਿਹਦੀ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ 2012 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਆਈ ਸੀ ਮੇਲ ਇਮੇਜ ਫੀਮੇਲ ਗੇਜ਼ ਮੈਨ ਇਨ ਦਾ ਫਿਕਸ਼ਨ ਆਫ ਸ਼ਸ਼ੀ ਦੇਸ਼ਪਾਂਡੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇੱਕ ਦਾ ਗੋਲਡਨ ਆਰਕ, ਇੱਕ ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਆਫ ਪੋਇਮਸ ਆਫ, ਕਵਿਤਾ ਵੀ ਲਿਖਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਇਆ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦਾ, ਤੇ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਸ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ, ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਵੀ ਉਸ ਦਿਨ ਸੀ, ਇਨਫੋਰਮਲ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਈਆਂ। ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਨਿੱਜੀ ਤੌਰ ਤੇ ਬਹੁਤ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਿਖਤ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਕ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਉੜੀਸਾ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਸੀ ਤੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹੇ, ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੈਂਗਲੌਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨਾਵਲ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੇਪੀਆ ਲੀਵਸ 2008 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰੂਪਾ ਨੇ ਛਾਪਿਆ ਸੀ। ਤੇ ਇੱਕ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਬਾਰੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਕੈਜ਼ੋਫਰੇਨੀਆ ਦੇ ਸਾਏ ਹੇਠ ਆ, ਤੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਅਲੜ ਉਮਰ ਦੇ ਲੜਕੇ ਦੇ ਨੁਕਤਾ ਨਜ਼ਰ ਤੋਂ ਆ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਲਿਖਤ ਜਿਹੜੀ ਰੋਲ ਆਫ ਆਨਰ, ਜਿਹਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਰੂਪ ਬਣਾਇਆ ਦਿਲਜੀਤ ਅਮੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਗਵਾਹ ਦੇ ਫਨਾਹ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਉਹ ਛਪ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਰੋਲ ਆਫ ਆਨਰ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ 2012 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਗੱਭਰੂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮੁੰਡਾ ਜਿਹਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਜਾਵਾਂ, ਜੋ ਵਾਪਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਜਾਂ ਜੋ ਹੰਢਾ ਰਿਹਾ ਉਹ। ਤਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਬਿਲਕੁਲ ਵੱਖਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਸੀ, ਤੇ ਆਰਮੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਉਹ ਕਹਾਣੀ ਵਾਪਰਦੀ ਆ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਅਕਸਰ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮਿਲੀਟੈਂਸੀ ਦਾ ਪੀਰੀਅਡ ਸੀ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਬਿਹਤਰੀਨ ਲਿਖਤਾਂ ਫੜਨੀਆਂ ਹੋਣ ਤਾਂ ਗਵਾਹ ਦੇ ਫਨਾਹ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਜਾਂ ਜਿਹਦਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਲ ਆਫ ਆਨਰ ਆ, ਉਹ ਨਾਵਲ ਆਉਂਦਾ। ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਡੈਂਸ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਲਿਖਤਾ ਉਹ। ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੋਰ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਕਿਤਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੰਜਾਬ ਜਰਨੀ ਥਰੂ ਫਾਲਟ ਲਾਈਨਸ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਤਰਕਾਰਤਾ ਵੀ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਿਮਰਤੀਆਂ ਵੀ ਸੀ, ਤੇ ਜੋ ਵਾਪਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸਕ ਸੰਦਰਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਅੱਜ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਦੂਰ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਜੋੜ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਆ, ਇਹ ਕਈ ਸਾਰੇ ਇਨਾਮਾਂ ਸਨਮਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਿਚਾਰੀ ਗਈ। ਤੇ ਇਹਦਾ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਜਾਨ ਮਿਲਦੀ ਆ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਯਾਦਵਿੰਦਰ ਹੋਰੀ, ਡਾਕਟਰ ਯਾਦਵਿੰਦਰ ਦਿੱਲੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ, ਤੇ ਮੰਗਤ ਰਾਮ ਇਸ ਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਲਥਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਰਾਹਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਸਾਰ ਨਾ ਜਾਣੀ। ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਅਨੁਵਾਦ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤਾਬ ਹੋਰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੋਗੀ, ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਗਹਿਰੀ ਵੀ ਹੋਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਦਾ, ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇੜੇ ਆ ਮੇਰੇ। ਪਰ ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸਾ ਵੀ ਕਰਦਾ ਰਹਿਣਾ। ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਕਿਤਾਬ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਾਣਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਰਾਹੀਂ ਜਾਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਈ-ਬੁੱਕ ਵੀ ਲਿਖੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਆ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਪੀਰੀਅਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੀ। ਸੋ ਹਿੰਦੂ ਦਾ ਅਵਾਰਡ ਵੀ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਆ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਨੇ, ਡਾਕਟਰ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਜੇ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਗੰਭੀਰ ਨੁਕਤਾ ਜ਼ਰੂਰ ਉਠਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨਾਲ ਸਵਾਗਤ ਵੀ ਕਰਦਾ ਤੇ ਉਮੀਦ ਵੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਅੱਜ ਦੀ ਚਰਚਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੀ ਸਮਝ ਨੂੰ ਵਿਸਤਾਰੂਗੀ, ਸਾਡੀਆਂ ਸੀਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਉਲੰਘਣ ਲਈ ਸਹਾਇਕ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾਊਗੀ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ। Thank you, Professor Gurmukh. I would now request Professor Arvind to share his introductory remarks with us. Professor Arvind. Yeah, I think very interesting set of discussions have been happening, which are organized by our Diaspora Center. Today's program is particularly important because it talks about identities and a certain view that we have about identities. Of course, identities are also fluid. I mean, imagine who were Sikhs in Guru Nanak's time, and that identity transformed quite a lot within about first 100 years and a lot more in the next 100 years.
once it got formalized by the 10th Guru, after that also the identity has been evolving and moving on in many different ways. And well, I will not get into too much detail, but if you really research on the Sikh identity and its, as they call its crystallization, the way you see it today, you'll be surprised that the origins are actually in the end of 19th century and beginning of 20th century. Even the turban that the Sikhs tie, particularly the educated Sikhs, its origin is in the British Army history and not really in the older Sikh traditions. So these are very complex issues, and they should be dealt with, and one must introspect this whole notion of identities, and particularly Sikh identity, because a lot of questions have to be asked and raised. And let me just give you some examples, because since I'm not giving a lecture today, I should not get into giving too many views. When somebody says that this is the first first Sikh to become a pilot in the US Army, and the Sikh community should celebrate it, I can ask the question, a Sikh is supposed to be only in the Guru's army. A Sikh who reports to the President of India and can bomb communities from an aeroplane by pressing button, how can that person be a Sikh at all? Because that is a contradiction to Sikh identity, that you can kill based on orders given by a boss, and you can even kill innocent people by bombing them. So such very deep and broad questions can also be asked about identities and definitions. Who is Sikh? Is being born into a Sikh family makes you Sikh, or is it something else? So I think there are too many questions that can be raised, and also many people who call themselves Sikhs, how do they think about Sikh identity? How do they identify with that? And how we have excluded people, and how Sikh clergy has interpreted Sikh identity. Is there a stamping of Sikh identity by someone before we can move on and call ourselves or anybody calling themselves Sikh? And anyway, so let me give you one more example. There's a Pakistani writer, I'm forgetting the name. She says ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੇਰਾ ਨਾਨਕ ਖੋਲਿਆ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਸਕੂਲ 'ਚ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਗੁਰੂ ਸਨ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੇਰਾ ਨਾਨਕ ਖੋਲਿਆ, ਉਹ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸੀ। So ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ we also have to look at the origins of the Sikh thought. Was it supposed to be for certain people and not for certain people? So is it a universal human appeal, or is it only for Sikhs? Do Sikhs have more claim on Guru Nanak than others? Even the holy book of Sikhs, which is Sri Guru Granth Sahib Ji, has poetry of people who have nothing to do with the Sikh religion as such. And Guru Nanak never asked Mardana to give up Islam. He went with him everywhere in the world. So what are these Sikh identities, and how have they crystallized? When you ask this question, that Pai Chand was a Hazuri Ragi in Darbar Sahib. He used to sit in the Tabya and do Kirtan. What happened in 1947 that we asked him to leave? So was he singing Gurbani, being from the family of Mardana, singing Gurbani in the Tabya, sitting right inside the Darbar Sahib, was allowed, and he did it? Was he a Sikh or was he a Muslim? And then he was asked to leave. And today you have to be Amirdhari to sing Gurbani inside that Tabya. Where did these notions come, and who decided? Guru never said that. So we need to ask all these difficult questions. And I think it's very important to ask these questions by all of us, and many more. I'm not asking many which have been asked and which I know going to be discussed. I thought I should be complementary to what I thought will be the primary discourse today. So this will help us maybe, connect better with the Sikh identity as it originated, compared to what maybe it exists today. Anyway, so with these introductory remarks, I am looking forward to listening to as much as of today's discussion. And I think two very important and very pertinent people are participating.
and in the spirit of the culture of the diaspora discussions. They come from different backgrounds, they live in different parts, and that's precisely is the spirit of the discussion about identities as well as about the Diaspora Center. So please go ahead and let's welcome and enjoy today's discussion. Thank you. Thank you, Professor Arvind. Now I would request Manpreet J. Singh ji to begin her talk. Manpreet ji. Thank you so much for the introductions. Thank you, Professor Arvind ji, for a very broad perspective that you have given on Sikhism. My talk today focuses on a narrower part of what you have said. But yes, it talks of the multiplicity in an identity, which we have come to portray as a singular heterogeneous identity. So to see people as a whole, one needs to see them through multiple shifting and intersecting paradigms. Sikhs have a strong common religious identity, but there are many multiplicities which go into making this one singular identity. These multiplicities do not always reflect in the images which have come to define the Sikhs in social cognizance. Many things are responsible for this. There has been a dearth of structured knowledge around the larger community. Also, Sikhism as a religious and political category has taken precedence, preventing a focus on Sikhs as a social category. The images which define them have therefore resulted from numerical strength, intra-community power practices, and visibility through major historical processes. This has eclipsed their varied and shifting profiles. They have also sometimes derived from stereotypes which have got constructed around them in limiting ways, deflecting focus from their lived realities. So let me begin with the most dominant images which have defined the community in the public perception. At one end of the spectrum is the image of the farmer and the soldier. And on the other hand, we have absurd stereotypes of Sikhs, almost farcical in nature. The former derives from the proud land-owning identity of the physically powerful Jats from the once central and eastern parts of undivided Punjab, which is Punjab for us today. The evolution of the martial Sikh identity, their role in the creation of the Sikh Raj, Jats as sources of revenue and military manpower under the British, are some historical trajectories which raised them from a once secondary identity to the primary one within the Sikh fold. They have also become the normative by which the rest of the community have begun to be measured. The other end of the spectrum largely targets the urban trader Sikhs and reflects an intellectual lethargy, which chooses not to analyze the stereotypes around them or the reasons for their perpetuation. These stock images have nevertheless constructed Sikhs into types. To be seen as a Sikh in social terms has gradually come to mean performing an identity. Those who cannot fit into this performative groove, preferably around the normative, become anomalies under the dominant case, both within the community and outside it. What gets lost in the process are the minor histories, marginalized identities, shifting profiles, and community evolutions. Many old and new constituent identities find no place in this simplistic framework, giving others a unidimensional understanding of the community profile. Perhaps there is a need to reframe the community, to make place for those nudged outside, to accommodate the shifting profiles of those inside, and to push out stereotypes that interfere with a balanced view of the community. So let us begin with the trader professional community, today a substantial part of Sikh presence in urban North India. Not a part of the land-centric Sikh identity, they have been targets of unflattering stereotypes and media tropes from both within and outside the community. Not many know that Khatris, with their observance of upper caste social codes and privileged financial positioning, were at one time the primary community identity. To contextualize, Guru Nanak belonged to a Khatri family of Bedi Goth from Talwandi near Lahore. Guruship right up to the 10th Guru stayed in the hands of Khatris. Hence, even as others joined the fold, the urban trading community had a special position within the evolving religion.
It was Khatri traders, particularly the Nanak Panthis, who expanded the ambit of Sikhism outside Punjab, reaching as far as Allahabad, Banaras, and Patna. While historical focus shifted to the role of Jat Sikhs, putting together bits and pieces of evidence, one finds that Khatris continued in their traditional roles, also becoming custodians of Sikh culture, religion, and literature. Prominent among them, like descendants of the Gurus, continued to command respect from the new aristocracy and the common people. Sikh chiefs and Jagirdars granted them revenue-free lands and important positions. Sodhis, for example, controlled most of the shrines and were venerated by Sikh masses. To give religious sanction to Maharaja Ranjit Singh's installation as king in 1801, it was Sahib Singh Bedi who was called to perform the ceremony. Harjot Oberoi notes that a combination of ritual authority and economic resources invested in these prominent Khatris placed them at the apex of Sikh life. The colonial encounter dented into this status, particularly for the average urban Sikh. Land grants and presence in the army brought further social prominence to the Jat Sikhs. Khatris, notwithstanding their significant presence in West Punjab, were nudged out of the political narrative. They, however, continued having their own spheres of influence, like Sujan Singh Haveli in Rawalpindi, Bakshi Ram Singh Haveli in Kontrila Gujar Khan, Khem Singh Bedi Haveli in Kalar Saida, indicate their continuing social prominence as well as a deeply entrenched cultural and social life. The intellectual and educational edge of the trader community became apparent in the leadership they provided to the larger community during the latter half of the British rule. The Singh Sabha movement, the building of the Akali Party, consolidation of a stronger Sikh identity cutting across caste, was initiated by Master Tara Singh and other Khatri Sikh. Numerous Khalsa school buildings and gurdwaras now in Pakistan tell us how influential Khatris helped shape the new Sikh identity. Unfortunately for them, neither the community nor the national leadership stood up to save their interests during the partition of the country. Uprooted from their hubs in Pothohar, Gujranwala, Rawalpindi, Lahore, they found themselves in a world where they could not relocate their earlier lives, their kinship networks, or their cultural roots. People who saw them as homeless refugees would never know of the world where they were the center. Relocated to trading markets along Yamuna-Ganges plains, they had to fight for scarce resources, face resentment for the economic and cultural incursions they posed. Large areas of West Delhi still hold the tag of refugee colonies, social memory equating them with a belligerent, acquisitive, pushy people. They also faced othering because of their role in construction of a Sikh identity, which many among the majority saw as cleaving of a fluid Hindu-Sikh identity. Meanwhile, Green Revolution of the 70s and Punjab as granary of the nation made Jat Sikhs the symbols of the nation's celebratory mood. Mainstream media, especially movies, romanticized their proud land-owning identity and its cultural reference. By default, the Pind, the Khet, Bhangra, Gidda came to define not just Punjabi and Jat culture, but also Sikh culture. The traders, meanwhile, consistently lost their cultural reference. Dialects like Pothohari and Saraiki disappeared within Hindi-speaking hubs. The proud Shamle Wali Pagdi was replaced by a smaller, inconspicuous one. Their music, rooted in a lost life, was replaced by one centering around land and jungle. The tumultuous 80s in Punjab and the subsequent genocide of 1984 saw a retribution where the heterogeneity of the community, so clearly reflected in social practices of the trader Sikhs, was not of any consequence to the rampaging mobs. Yet that difference was enough to set them apart in Punjab, where many of them tried to rebuild their lives. So I will now refer to the subplot of a very popular movie, Jat and Juliet, and tell you how that shows the dynamic between the trader Sikhs and the Jat Sikhs. The petty businessman, innocuously named Shampy, is pitted against Fateh, the Jat policeman. Fateh's easy swagger is contrasted to Shampy's perplexed inability to grasp cultural nuances. His thundering motorcycle is offset by Shampy's little moped. Fateh, with all his fallibilities, is a fully grown character, while Shampy, as the Raja Beta of a similarly caricatured father, a child man
who can be made fun of and indulged in turns. So this is the paradigm between the Jat community and the trader community. It has now been 72 years since the displacement of partition and 35 since the Sikh massacre of 1984. The trader Sikh community has evolved its own distinct professional and cultural profile, particularly strong in places like Delhi. Perhaps it is time to stop using them as a foil to the normative identity or constructing them as the other in absurd manners. It is important to frame them as a distinct identity and an important part of the evolution of the contemporary character of the community. So now if these old identities not fitting into new grooves are there, we also have new ones sitting awkwardly in old grooves. So here I'm going to talk of the once rural identities from among the Jat Sikhs who have shifted to urban areas, right? So they are evolving into a very different kind of people from the ones who were living in villages in the rural culture. But we have we do not frame them because that doesn't suit the normative constructed over the years. So mobility due to recruitment in armed forces and building a transport lobby in British port cities like Calcutta were some of the earlier reasons for shifts of Jat Sikhs out of Punjab villages. Green Revolution and the ensuing prosperity has accelerated the process, sending children to cities for education, creating urban establishments as a mark of upward mobility, utilizing business opportunities related to the modernization of farming became the new reasons for the shift. These new connections to urban life have in most cases proved irreversible. Growth in Punjab population, the urban population from 1991 to 2001 reached 37.86% and has been on a constant increase thereafter. The shift from the rural to the urban, however, is not just a spatial, but also a psychological shift, which leads to new priorities and consequent adjustments. There is an entire spectrum of altered sensibilities in the process of transitioning from rural sensibilities, which cause for a separate focus. For the Jats, a one-time emphatic assertion that despite the demographic shift, they derived their identity from land, there is now a more practical acceptance of urban identity and a concomitant shift in priorities. For example, choice of professions has expanded from preferring only a few like army, law, and teaching. There is a rapid shift to medicine, engineering, research, technology, bureaucracy, etc. And Jat Sikhs are investing in so many other things like petrol pumps, cold storages, and even businesses which the traditional Jat Sikhs would have looked down upon. In fact, when I went to Canada for my research on the diaspora, I saw कि मतलब जट्टा में मिठाई दियां दुकानां तक खोलियां हुई. So, it's which they would not have been doing earlier, and which was very interesting to see. The breakdown of occupational boundaries is part of the urban leveling, but can be complicated for those once at the top in rural hierarchies. Jat Sikhs have maintained their social, economic, and political clout in urban areas too. But still, they have to contend with once weaker sections gaining social mobility in their own urban transitions, thereby challenging old power paradigms. This, combined with a fear of the dilution of identity, leads to complex processes of resistance and assertion. Reiteration of Jat identity and reminders of what it means to be a Jat is especially complicated for young Jat boys negotiating and navigating their two identities. We see these anxieties reflected in popular culture. Music videos showing Jats wielding raw power in urban settings don't really reflect the adjustments which the shifts entail. How will these transitions impact the identities the community has been known for? How will it impact their relationship with others in the community or impact the general profile of the community? It is only when we bring this new profile into the frame that some of these questions will be answered. These questions become even more pertinent for those who have moved to other countries and cultures. The general perception of Sikh diaspora, propagated by the media, derives from images of mammoth Baisakhi celebrations or radical separatist posturing and rallies in support of the community back home.
It suggests that the community is carrying over its home identity in a seamless transplantation and that their future focuses continue to center around Punjab. There are two problems with these images. Diaspora formation is a continuous process leading to staggered identities. These pictures capture only one end of the spectrum, ignoring its multidimensional mutating identities. Second, they selectively focus on the diaspora in the West, not bringing into ambit Sikhs settled in areas like Southeast Asia. For understanding the community, we need to check broad trends emerging from those already stated for 2 generations or more. Such an overview tells us that community orientations are shifting in significant ways. From once policing their cultural boundaries under the pressure to assimilate, the community is now pursuing integration within the new mantra of multiculturalism. Better education for their children has been a priority with the Sikh diaspora. This in turn has also led to unforeseen and sometimes unwanted shifts. Assimilation in local workforces, shifts from blue-collared to white-collared jobs, shifts away from closed community hubs for professional reasons, intercultural marriages are some of these. In turn, they have also led to new lifestyles and priorities which integrate better with the culture around them. The younger generation finds it hard to identify with kinships back home. Even their connection with faith and religion draws through a vocabulary in tune with their lived reality. The locus of religion and cultural learning is shifting to universities and colleges instead of depending on granthis from Punjab. We also need to understand that diaspora Sikhs in the West are too comfortably ensconced in their new lives to make a shift back. What was once nostalgia for the homeland has now shifted to mobilizing practices for better entrenchment in adopted homes. From a politics of recognition, they now pursue a politics for a diasporic political identity. For example, Sikhs in America call themselves Sikh Americans, distinct from other Sikhs and distinct from other Americans. We also find a visible movement for engagement with legal and political structures. Finding a place within local histories has become a passion with them, making the local governments recognize the contribution of Sikh soldiers in the British Army during the World Wars is one example. Sikhs in Southeast Asia are even more entrenched in local cultures due to relinquishment of connections with home countries under state pressure. Brought by the British as police sepoys to control Chinese gangs in the Straits, their experience has been different from Sikhs who went to the West as unskilled labor. In Singapore, urban living and access to English education as British employees has helped the next generation find access to different professions. Their assimilation and acceptance in Singapore is much greater than the West. Singapore has had a Navy commander, a Supreme Court judge, senior police officers, bureaucrats, and academicians from among the community. However, this comes with an integration that has led to a cosmopolitan identity integrated with local culture. Today, Singaporean Sikhs are in the process of creating their own religious literature in English with granthis from among local Sikhs who can culturally connect to the younger generation. The assimilation is very strong in other places too. In Thailand, most Sikhs have local names along with Sikh ones. In Indonesia, Sikhs are connected to each other through Bahasa Indonesia rather than Punjabi. So these are some of the trajectories which have been covered in the Sikh Next Door. And to bring them into the frame could help us trace a Sikh diasporic identity in making. This could provide a better understanding of their shifting sensibilities and to understand the new transnational community networks in making. This new Sikh profile in lands far away is solidifying itself through these intra-diaspora exchanges in transnational spaces. Perhaps we need to allow them their difference rather than constantly trying to prove that they live in a social inertia. Even more important is to bring into focus Sikhs spread within the country, but outside the North Indian hubs. Many in the community do not even know of them or brush them aside conveniently. To see this economically weak, physically different, culturally hybrid people as their own has been difficult for the affluent, upbeat Sikh community in the North, both Khatris and the Jats. They have been othered even by those Punjabi-speaking Sikhs from either side who have gone to these places to live more recently.
For example, there are the Khatri Sikhs of Bihar, petty traders who converted in the course of Guru Tegh Bahadur Ji's travel to Bihar. Some among them adopted the Khalsa identity, while others did not. In both cases, they also continued to follow their original cultural practices. Another group from Bihar, the Khatri Sikhs, adopted Sikh codes more seriously, took up work as Ragis, Granthis, and Langris. They have tried to gain legitimacy by claiming lineage from the Sikhs who accompanied Guru Sahib, yet their accents, physical statures, cultural practices keep them slotted as others. The Asomia Sikhs from Assam claim their forefathers came to Assam as part of a mercenary Sikh army recruited by the Ahom king, who were given land grants and stayed back to till them. Over years, marriages with local women have led to a great deal of assimilation. Their Assamese features, language, food habits, their Mekhala Chador wearing women, affiliation with Namghar along with Gurdwaras, and lack of ease in speaking Punjabi makes them unwelcome in social and religious circles. Dalit Sikhs of Shillong and Meghalaya are another such category. Brought here in the early 18th century as cleaners by the British, they formed their lives around stable pays, housing facilities, and an escape from the caste hierarchies in Punjab. However, today with no regular incomes, hounded by local Khasis as outsiders, they find themselves belonging nowhere. It is not easy for the younger generation to shift back to Punjab because girls influenced by the liberal Northeast matriarchal culture and boys preferring the laid-back local life find themselves misfits in Punjabi life. On the other hand, attempts by some of them to adopt a more radical Khalsa identity to fight back the Khasis does not find any takers back home in Punjab. The Dakhani Sikhs are another such category. Among them, the Lahori Fort Sikhs in Andhra Pradesh take pride as descendants of Maharaja Ranjit Singh Rani, sent to help Nizam Nasiruddaula in the century. However, they too have passed through the same process of cultural assimilation as the Assamese Sikhs. Most of them live in groups in peripheral areas and work as drivers and clerks. Their side jobs include giving loans and intervening in property disputes, where their larger-than-life history as Maharaja soldiers finds new petty avenues. Despite maintaining a Khalsa identity, they are not welcome in Gurdwaras frequented by the Punjabi-speaking Sikhs. Sikhs from the Hazuri tradition in Nanded are another such category. Among those who accompanied Guru Gobind Singh Ji on his expedition to Nanded, some stayed back to look after the Guru's legacy. They continue to look after Hazur Sahab, their traditions many times in cudgels with the SGPC codes and more in line with local customs. Of the same timeline are Sikh leaguers, once indispensable ironsmiths, now reduced to sharpening knives, living a life of penury and slotted as a criminal tribe. Adding to their othering is the fact that all these Dakhani Sikhs speak Punjabi with a heavy Marathi, Kannada, or Telugu influence, depending on where they are situated demographically. These Sikhs are very much a part of Sikh history and carriers of Sikh traditions, have been denied a place in community cognition. Many of them are in time warp, with education, occupational diversification, and economic opportunities eluding them. Bringing them into the frame could help in understanding their trajectories and also in conceptualizing a Sikh identity more fluid than the one we currently understand. Perhaps accepting them into the broader Sikh picture will also lead to focusing on their needs, improving their life situations, and helping the youth generation to integrate better with the larger community. These are the many sidelined Sikh identities which need a place in the community cognition. And in the given time frame, I've tried to tell of as much as I could of the book. In the book, I have dared to include Sikh women also as one such category. Bringing them into the frame would help in exploring their intersectional trajectories, lost in the historical focus of Sikh dominantly masculine identity. It might help in moving beyond the consumable images of the Sikh woman and help discover how Sikh women have negotiated between an intellectual tradition that offers gender parity and a social tradition which denies it. While I have talked of bringing in old and new facets of Sikh social identity into the frame, I have also talked of pushing out some of the stereotypes which have been foisted on the community. Evolving through popular culture like humor and media representations, these absurd and sometimes farcical images
have always had underlying attempts at cultural policing and power paradigms at play. They have impacted the social perception around the community, particularly for those living outside Punjab. The choice for the Sikhs has been either risking group alienation by protesting or acting the large-hearted people who can laugh at themselves. The reluctance to let go of these images and resistance to acknowledging the new community profiles need to be studied in context of the anxieties which generate them and their growing redundance today. These are some of the issues explored in The Sikh Next Door. I hope the book helps to generate fresh perspectives. It's been a labor of love for me, and I hope others get to read it as well, both from inside the community and outside. Thank you, Manpreet ji. So, Manpreet ji ने अपनी गलबात बहुत ही lucid ਅਤੇ comprehensive manner ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ share ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਖਾਸ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਕਿਵੇਂ religious identity, social groups ਅਤੇ community ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬਹੁਪਰਤੀ ਅਤੇ ਗੁੰਝਲਦਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਬਹੁਪਰਤੀ ਅਤੇ ਗੁੰਝਲਦਾਰ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ lived reality ਅਤੇ experience ਤੋਂ ਵੱਖ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤਾ ਇਹ ਜੋ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸੋਸ਼ਲ ਗਰੁੱਪਸ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਅਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸਕ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਅਤੇ ਆਰਥਿਕ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਭਾਸ਼ਿਤ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਉਸੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪਰਿਭਾਸ਼ਾ ਵੱਲ ਤੁਰੀਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨੋਰਮੇਟਿਵ ਫਰੇਮਵਰਕ ਐਮਰਜ ਕਰਦਾ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦਾ ਜੋ ਕਿ ਡੋਮੀਨੈਂਟ ਡਿਸਕੋਰਸ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਿਸ ਦੇ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਸਾਰਾ ਡਿਸਕੋਰਸ ਬਿਲਡ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਉਸ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਬਾਰੇ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਫਲੂਇਡ ਵੀ ਹੈ ਗੁੰਝਲਦਾਰ ਵੀ ਹੈ ਇਵੋਲਵ ਵੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਿਊਟੇਟ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਤਾਂ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਵਿਜੂਅਲਸ ਤੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵਿਚਰਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਹੈ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਣ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮਿਆਂ ਵਿੱਚ ਇਸ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕਿਉਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਸਾਨੂੰ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਸੋਸ਼ਲ ਗਰੁੱਪਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬਾਰੇ ਕੀ ਨਵੀਂ ਸਮਝ ਦੇ ਸਕਦਾ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਨੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਮੁੱਦਿਆਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਮੈਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਥਾਟਸ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਜੀ ਮੈਂ ਥਾਟ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂ ਕਿ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਥੋੜੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੀ ਕਰ ਲਵਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੀ ਰਹੇਗੀ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵਧਾਈਆਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਇਹ ਬਾਹਰਲੇ ਲੋਕ ਪੜ੍ਹਨ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨ ਕਿਤਾਬ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਆਈ ਹੋਪ ਕਿ ਪੜ੍ਹਨ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਵੀ ਬਾਹਰਲਾ ਹੀ ਸਿੱਖ ਹੈਗਾ ਸਿੱਖ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਹੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਿਤ ਕਰਾਰਤਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਿਤਾਬ ਪਰ ਡਿਬੇਟੇਬਲ ਇਸ਼ੂ ਹਾਂਜੀ ਪਰ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਲੈਣ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਰਿਕਾਰਡ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਹਨਾ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗਏ ਫਲਾਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਤੇ ਹਰ ਫੋਟੋ ਮੈਨੂੰ ਫਰੇਮ ਕਰਨੀ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਐਡਾ ਉੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਪੂਰਾ ਲੈਣਾ ਪੂਰੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਤਾਂ ਫੋਟੋ ਵੀ ਕੀ ਹੋਈ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਵਿਚਾਰਾ ਛੋਟਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਅਜੀਬ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਇਸ ਵਿੱਚ ਨਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਪੜਾ ਹੁਆ ਤਾਂ ਕਿਆ ਹੁਆ ਜੈਸੇ ਪੇੜ ਖਜੂਰ ਪੰਛੀ ਕੋ ਛਾਇਆ ਨਹੀਂ ਫਲ ਲੱਗੇ ਅਤੀ ਦੂਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਹੈ ਆਫਟਰ ਆਲ ਸਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਨਾ ਪੇੜ ਖਜੂਰ ਵਾਂਗੂ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਫੋਕਸ ਹੁੰਦੇ ਸਾਡੇ ਝੰਡੇ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜਾ ਆ ਜਾਏ ਉਹੀ ਸਿੱਖ ਹੈ ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹ ਗੱਲ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ ਤਬਦੀਲੀ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕੋਈ ਵੀ ਧਰਮ ਇੱਕ ਪਿੱਪਲ ਦੇ ਪੇੜ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਦੂਰ ਉਹਦੀਆਂ ਸ਼ਾਖਾਵਾਂ ਚਲੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਫੁੱਲ ਉਹਨੂੰ ਪੱਤੇ ਹੋਰ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵੀ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰੀ ਡਾਈਵਰਸਿਟੀ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਤਰੀਕਾ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਦਾ
ਪਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਵੀ ਸੋਚਿਆ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਵੀ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ। ਪਰ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਦਾਇਰਾ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸੰਖਿਆ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਕਰੀਬ 2.5 ਤੋਂ 3 ਕਰੋੜ ਸਿੱਖ ਹੈਗੇ ਆ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ, ਹਨਾ। ਇਸ ਚੋਂ ਕਰੀਬ 45 ਤੋਂ 50 ਲੱਖ ਸਿੱਖ ਉਹ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਕਰੀਬ 25 ਤੋਂ 35 ਲੱਖ ਉਹ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ। ਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ। ਮਤਲਬ ਜੇ ਤੁਸੀਂ 50 ਲੱਖ ਨੂੰ 3 ਕਰੋੜ ਨਾਲ ਦੇਖੋਗੇ ਤਾਂ 20% ਤਾਂ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਰਾਮ ਨਾਲ, ਹੈਨਾ। ਤੇ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਸਿੱਖ ਵੀ 15% ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਦੋਂ ਕਦੋਂ ਸੁਣੀ ਜਾਏਗੀ। 75 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਦੱਸਣ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਮ ਆਪਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲੈਵਲ ਚੇਂਜ ਕਰੀਏ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਫੋਰਮਲੀ ਰੱਖੀਏ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਡੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਡੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਦੀ ਟਿੱਪਣੀ ਕਰੋਗੇ? dedication ji, it is something which I knew I had to do at some point, because ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ subjects ਦੇ ਬਾਰੇ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ, you know, that is a different kind of writing. For me, ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਕਿਤਾਬ ਸੀ, that was one aspect of my own identity as a woman. Then I was a Sikh. ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਇੰਨੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਇੱਕ ਕੰਸਟਰਕਟਡ ਨੌਲੇਜ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਅਲੱਗ ਸੀ। ਐਂਡ the need to put it down on paper was so strong that as soon as I got an opportunity, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਦੂਜਾ ਕੰਮ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਇਹ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। So that was the level of my dedication, because I thought ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ you know, humbly speaking, लेकिन एक researcher ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਸੀਗਾ ਲਿਖਣ ਦੇ, you know, I had the ability to write, and so I thought I must do it, and that is why I was writing it. ਤੁਸੀਂ ਡੈਡੀਕੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੈਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਤਾਬ? ਹਾਂਜੀ, to my husband. ਹਾਂ, ਤੇ ਉਹ ਕੀ? As ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ, my husband is like a turbaned Sikh. He maintains a full Sikh identity. His grandmother came from Pakistan. ਤੇ ਉਹ by a quirk of fate, ਉਹ train ਬਿਹਾਰ ਰੁਕੀ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਤਰਨਾ ਪਿਆ। She was a widow with small children. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਿਤਾਈ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਵੱਡੇ ਹੋਏ। My husband was born and he grew up in Bihar. ਤੇ ਮੈਂ, like, you know, his sense of loss ਕਿ ਮੇਰਾ ਘਰ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, has been so strong. And I see that he cannot root himself in Punjab, right? So his way of rooting in Sikhism and in Punjabi culture has been through literature, through music, you know, a lot of reading. And I saw ki this feeling of being othered by his own community, he's in a position where he no longer faces it. But there are others, thousands and thousands of him, who face that othering even today. Why? Because circumstances put them into situations ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਇੱਕ crux, Punjabi crux the part ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ, and how they were othered for it. So that is one of the biggest impulses in the book. That is why I dedicated the book to him. ਆਪਾਂ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਟਾਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ, ਇਟ ਵਾਸ ਫਰਮ ਦ ਇਨਸਾਈਡ, ਇਹ ਅੰਦਰੋਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਆਪਾਂ, ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਜਾਂ ਦੂਜੇ ਸੈਂਟੈਂਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਉਸ ਤੇ 2 ਮਿੰਟ ਲਾ ਦਈਏ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ Sikh identity has involved a constant interplay between us as a community understand itself and they as it is used to describe it from the outside. Absolutely. ਮੈਂ ਜੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਐਡ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਗੱਲ, ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ
ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਚੈਪਟਰ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਫਾਰਮਰ ਤੇ ਟ੍ਰੇਡਰ ਸਿੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਹੈ। ਅਗੇਨ ਕਾਫੀ ਲਿਟਰੇਚਰ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਮੋਸਟਲੀ ਜੱਟ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਲਾਸ ਦਾ ਖਾਸ ਕਰ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ SGPC ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਹੀ ਦੇਖੀਏ 1950s ਤੱਕ ਤਾਂ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਲਾਸ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਚਲਾ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਕਾਫੀ ਅਹਿਮ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸੀਗੀ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਲਾਸ ਤੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਖੱਤਰੀ ਕਹੀਏ, ਭਾਪੇ ਕਹੀਏ, ਕੁਕਰੈਨ ਕਹੀਏ, ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਣ, ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ, ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ, ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦੇਖਦਾ ਸੀਗਾ, ਜਾਂ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਹੈਗਾ, ਕਿਸੇ ਵਿਰਲੇ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਹੀ ਕਾਸਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਸਿੱਖ ਹੀ ਲੱਗਦਾ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਵਾਲੀ ਸਿੱਖ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕਾਸਟ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਕਾਸਟ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਰਿਐਲਿਟੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ, ਆਪਾਂ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰੋਗੇ? ਮਤਲਬ ਆਈ ਜਸਟ ਐਡਡ ਕਿ ਆਸਨ ਦੇ ਤੇ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਪਰ ਇਸ ਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜਾ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰੀਏ। ਹਾਂਜੀ, ਆਈ ਵੁੱਡ ਸੇ ਕਿ ਆਊਟਸਾਈਡ ਪਰਸੈਪਸ਼ਨ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਸਪੈਕਟਰਮ ਹੈ ਨਾ। वन एंड ऑफ द स्पेक्ट्रम what you were saying is right, क्योंकि बहुत सारे लोग जिन्होंने नॉन सिक्स who read my book actually told me कि ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ this Khatri trader Sikh thing is also there। ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ all of us know ਕਿ it's a big factor, that distinction is always there। ਲੇਕਿਨ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ this entire trope of Sikh jokes, humor against the Sikhs, this is the other end of the spectrum। एक पासे तुसी कहंदे हो कि outsiders perceive you as a very respectable, है ना, गुरु गोबिंद सिंह जी दे खालसे सिख सरदार, एक इमेज है। लेकिन दूजे पासे तुसी पंजाब तो बाहर रहने वाले लोगों नू पूछो कि outsiders ने उन्हां नू how have they constructed them into this diminutive, something to be laughed at? That image is also there। So when we talk of the outside perspective, I think we need to take both things into consideration। It is not just a question jeda the jokes and the caricaturing centering around Sikhs centers more around the urban Sikh। That is because they are different from the normative constructed around a particular caste and section of Sikh identity। So whether they immediately think of a caste distinction between the Sikhs or not, the way they interact with the Sikhs is impacted by different kinds of Sikhs, the trader Sikh, the Jat Sikh, the farmer Sikh। I think these distinctions are there। I am not denying that may I add something? Ma'am, jokes ਦੇ context ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਜੇ ਆਪਾਂ jokes ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ lived reality ਹੈ ਉਹਦੇ ਚ communities ਦੇ ਉੱਤੇ jokes ਬਹੁਤ easily crack ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੇ। ਸਿਰਫ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਤੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ communities ਸੀਗੀਆਂ, ਤੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਲੰਬਾ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਸੀ, ਤੇ ਉਹ ਜੋਕਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੈਜੂਅਲੀ ਲਿਆ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਇੰਨਾ ਸੀਰੀਅਸ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਸੀ, ਲੋਕ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਇਕੱਠੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ। ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਨੇਚਰ ਸੀਗੀ ਜੋਕਸ ਦੀ, ਜਿੱਥੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਸਾਰੀਆਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਜੋਕਸ ਕਰਦੀਆਂ ਸੀ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਜੋਕਸ ਨੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਖਾਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤਬਦੀਲੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਜੋਕਸ ਦੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਹੀ ਕੁਝ ਖੋਲਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋਕਸ ਨੂੰ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈਣ ਲੱਗੇ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪੋਲੀਟਿਕੋ ਇਕਨੋਮਿਕ ਕਲਚਰਲ ਕੰਟੈਕਸਟ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ? ਬਿਕਾਜ਼ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਕੁਆਇਟ ਪ੍ਰੀਵੇਲੈਂਟ, ਜੋਕਸ ਅਕ੍ਰੋਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਬਾਹਮਣ ਐ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਐ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਐ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਬੜੇ ਪਪੂਲਰ ਨੇ ਮਤਲਬ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ। ਹਰ ਕਲਚਰ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੀਵੇਲੈਂਟ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਆਇਰਿਸ਼, ਸਕਾਟਿਸ਼, there are jokes on various communities। ਜਦ ਤੱਕ ਉਹ ਇੱਕ in a comfortable political atmosphere ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਟੈਨਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ considering that there have been undercurrents and tensions between different communities, these jokes take on a different connotation।
right? So in my chapter on stereotypes, I have discussed this कि ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ joke ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ use ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਦੇ ਥੱਲੇ ਇੱਕ social control ਦਾ element ਹੈ, you know, when you are constructing one community as different from yourself and pushing it to the periphery through that difference, then it becomes problematic. And I mean, ਜਿਹੜੀ ਮੈਮ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਟਾਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਮੇਰੇ ਦੇਖਣ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਨਹੀਂ, ਬਾਹਰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਜੋਕਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਇਹ ਜਦੋਂ ਤੇਈ ਤਾਂ 70 ਤੇ ਜਦੋਂ ਜੋਕਸ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਉਹ ਐਬਿਲਿਟੀ ਸੀਗੀ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਤੇ ਹੱਸ ਲੈਂਦੇ ਸੀਗੇ, ਹੈਨਾ। ਪਰ ਜਦੋਂ 80 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਮਤਲਬ ਬਲੂ ਸਟਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਐਂਟੀ ਸਿੱਖ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਗਲਤ ਦੇਖਣ ਲੱਗ ਗਏ, ਉਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋਕਸ ਵੀ ਤਿੱਖੇ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਚੁਭਣ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗ ਗਏ। Precisely. ਤੇ ਉਹ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ, 80s ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਬਾਹਰ ਪੜ੍ਹੇ ਨੇ ਨਾ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਕਰਕੇ। ਬਿਲਕੁਲ। ਤੇ ਮਤਲਬ ਬਾਹਰ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਚਲੋ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਨਾਈਡ ਰਿਮਾਰਕ ਕਰਤਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਨਿਰੰਤਰ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਟਰਾਮਾ ਵੀ ਬਣ ਗਿਆ। ਇਹ ਜੋਕ ਜਿਹੜਾ ਹਾਸੇ ਦਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਸੀਗਾ ਸਾਡਾ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਐਕਚੁਅਲੀ ਰਲਣ ਮਿਲਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਸੀਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਤਾਨਾ ਬਣ ਗਿਆ ਬਹੁਤ। ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਡਾਇਮੈਂਸ਼ਨ ਰਹੀ ਹੈ ਜੋਕਸ ਦੀ। This is, I think, the paramount dimension in with Sikhs outside Punjab. ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿੰਨਾ internalized trauma ਹੈ over this, and then you will understand ਕਿ you cannot take it lightly. मैं पहले भी दसा सीगा कि when this book was published, my daughters put up little snippets from that particular chapter on jokes and stereotypes, and there was such a deluge of response from Sikh boys and girls. ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿੰਨੀ ਭਰੀ ਪਈ ਹੈ, to be targeted as a butt of jokes. ਤੁਸੀਂ ਹਿਮਾਦਰੀ ਬੈਨਰਜੀ ਦੀ ਬੁੱਕ ਪੜ੍ਹੋ ਤਾਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਲਿਖਦੇ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕੀਤਾ ਐਂਡ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਜੋ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ that we are okay with this kind of stereotyping and humor, but they cannot say anything because when you are living in majority hubs, ਤੁਸੀਂ ਜਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ you say ਕਿ ਅੱਛਾ I'm not part of the group. You cannot do that when you are living in a majority hub. So you learn to take in and you learn to laugh at it also. But for example, मैं अपनी किताब ਦੇ ਚੱਕਰ ਮੈਂ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਗਿਆ, ਹਨਾ, ਮਤਲਬ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਬੰਬੇ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕਿੰਨੀ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮਾਂ ਵਿੱਚ, ਭਾਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਹੋਣ, ਭਾਵੇਂ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਿਰਦਾਰ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਮੇਰੇ 7-8 ਦਹਾਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ 5 ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮਾਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹੀਰੋ ਹੋਵੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਨਾਰਮਲੀ ਉਹ ਮੇਰੀ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਸੰਧੂ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦਾ ਟਰੱਕ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ, ਸਾਰੇ ਉਸੇ ਨੂੰ ਹੀ ਮੰਨਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹਦੇ ਚ ਹੀ ਹੀਰੋ ਚੜਿਆ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਚ ਹੀ ਵਿਲਨ ਭੱਜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਚ ਉਹੀ ਸੰਧੂ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦਾ ਹੀ ਟਰੱਕ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਅਦਾਕਾਰਾ ਨੇ ਤੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਵੀ ਨੇ, ਐਕਟਿੰਗ ਕੋਚ ਵੀ ਨੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਹਰ ਮਹਿਫਿਲ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਪਾਰਟੀ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਇਕੱਠ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕਾਮਿਕ ਕੈਰੈਕਟਰ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਏ ਹਾਂ। ਭਾਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚੱਲਦਾ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਤੇ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕਾਮਿਕ ਕੈਰੈਕਟਰ ਬਣ ਜਾਂਦੇ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਸੰਗੀਨ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਮਤਲਬ you appropriate the language, you appropriate the culture, the music, the way of life, and then you convert the people in that culture into a joke. ਅੱਛਾ, ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਥੋੜਾ ਆਊਟ ਆਫ ਸਿਲੇਬਸ ਹੈ, ਪਰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਸੋ ਆਈ ਜਸਟ ਰੇਜ਼ ਇਟ ਅਪ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹਜੇ ਤਾਈਂ ਉਸ ਕਿਤਾਬ ਤੇ ਕਰਨ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਪਰ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਬੜਾ ਹੀ ਸਿੰਪਲ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸਿੱਖਾਂ ਬਾਰੇ।
ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਸਿਪਾਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਅੰਪਾਇਰ ਦਾ ਸਿਪਾਹੀ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਨੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸਿਪਾਹੀ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਉਹੀ ਸਿੱਖ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਬਾਗੀ ਵੀ ਹੁੰਦਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਸੋਚ ਹੈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਨਾ? ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੇ ਹੀ ਗਏ, ਹਨਾ, ਲੱਦਾਖ ਤੇ ਹੀ ਗਏ, ਤਿੱਬਤ ਤੇ ਹੀ ਗਏ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਤੇ ਹੀ ਗਏ, ਇੱਧਰ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਤੇ ਹੀ ਆਏ, ਉਧਰ ਅਸਾਮ ਤੇ ਹੀ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਗਈਆਂ, ਹੈਨਾ, ਐਮਪਾਇਰ ਬਿਲਡਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਜਦੋਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਵੀ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਆ ਗਏ, ਸਾਊਥ ਅਫਰੀਕਾ ਗਏ, ਯੂਰਪ ਗਏ, ਸਭ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਲੜਾਈਆਂ ਲੜੀਆਂ। ਫਸਟ ਵਰਲਡ ਵਾਰ, ਸੈਕੰਡ ਵਰਲਡ ਵਾਰ, ਜਿੰਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੇਜਰ ਵਿਕਟਰੀਜ਼ ਹੋਏ ਨੇ ਵੈਸਟਰਨ ਪਾਵਰ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਮਤਲਬ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਰੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਹੈਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮਾਡਰਨ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਦੁਨੀਆ 'ਚ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਦੋਵੇਂ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਲੜੀਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮਰੀਆਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਦੋਂ ਵੀ ਵਿਤਕਰਾ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਰਾਊਨ ਲੱਗਦੇ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਦੂਜਾ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਵਾਇਆ, ਪੂਰੇ ਐਮਪਾਇਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬ੍ਰੈਡ ਬਾਸਕਟ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਹੀ ਸੀ, ਹੈਨਾ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ, ਸਾਰੀਆਂ ਫਤਿਹ ਦਿਲਾਈਆਂ, ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਹੀ ਨਕਾਰਦੇ ਹੋ। ਯੂ ਨੋ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮੇਰੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਆਬਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਬਟ ਬਾਗੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ, ਹੈਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਗੀ ਕਿਵੇਂ ਆ ਕਿ ਫਰੀडम ਫਾਈਟਰ ਸਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਸੀਗੇ, ਹੈਨਾ। ਹਰ ਰਾਜੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਦੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੁਗਲ ਰਾਜਿਆਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਪੰਗੇ ਲਏ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਰਾਜਿਆਂ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦਰਬਾਰ, ਦਿੱਲੀ ਦਰਬਾਰ ਨਾਲ, ਤੇ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਵੀ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਬਾਗੀਪਣ ਦਾ ਇੱਕ ਉਹ ਹੈਗਾ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਕ ਕਿਰਦਾਰ, ਕੀ ਕਿਰਦਾਰ ਹੈ ਸਿੱਖ ਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਰੀਡਿੰਗ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ? Well, I feel कि as a community, we have been given certain ethics of loyalty and to fight back any kind of मतलब ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ fight ਕਰਦੇ, because ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਸਾਡਾ origin ਹੈ ਸਾ, right? ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਅਣਖ ਤੇ ਚੋਟ ਮਾਰੋਗੇ, that is a big thing, because we are a very self-respecting community. The ਦੂਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਫਿਰ, you know, it is our observation of what we consider right. ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬਾਗੀ ਬਣਨਾ ਕਹੋ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਹੈ ਨਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ethics ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਠੀਕ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ, we will go and fight for that. So I think that is one of the things which makes us go either this side or that side. ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਆ, ਪਰ ਹੁਕੂਮਤਾਂ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਫੌਜਾਂ ਵਾਂਗੂ ਵਰਤਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬਾਗੀ ਕਿਹੜਾ ਹੈ। ਅਮਨਦੀਪ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਇਸ ਸਵਾਲ ਦੇ ਕੀ ਉੱਤਰ ਦੇ ਲਈ ਕੀ ਖਿਆਲ? ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਹਿੰਮਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸਰ ਅਜੇ ਤੱਕ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਜੇ ਸੋਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਵੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀ ਪਿਛਲੀ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਸੀ ਉਹ ਦੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਮੈਂ ਸਮਝ ਸਕਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਨਾਬਰਤਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆਪਣੀ, ਉਹ ਮੈਡਮ ਨਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਮੇਲ ਖਾਂਦੀ ਹੈ ਗੱਲ। ਉਹ ਨਾਬਰਤਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ। ਉਹਨੂੰ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਡਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਐਕਚੁਅਲੀ, ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਉਸ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਹਜੇ ਬੁੱਕ ਲੈਂਥ ਵਰਕ ਇਸ ਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਸ਼ਾਇਦ ਕਦੇ। ਮੈਡਮ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਗੱਲ ਜੋੜੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਤ ਨੂੰ ਮੌਤ ਨੂੰ ਆਮ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਜੀਵਨ ਜਿਉਣ ਨੂੰ ਬਹੁਤੀ ਮਹੱਤਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ, ਅਣਖ ਨਾਲ, ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਨਾਲ ਜੀਵਨ ਜਿਉਣਾ ਅਹਿਮ ਆ। ਮਰਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਬੰਦੇ ਲਈ ਜਾਂ ਸਿੱਖ ਬੰਦੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨਾ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਲਈ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਆ। ਤੇ ਜੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਣ, ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਿੱਖ ਕੋਲ ਸਮੱਸਿਆ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਮੂਹਰੇ ਤਾਂ ਝੱਟ ਦਸਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆ ਕੇ ਖੜ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਡਰ ਕਾਹਦਾ? ਜਿਹੜਾ ਡਰ ਆ, ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਡਰ ਚੱਕਿਆ ਗਿਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਡਰ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਹੋ ਕੇ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਆ, ਉਹਦੀ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਭੂਮਿਕਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਫਿਰ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਬਾਰਡਰ ਸਟੇਟ ਸੀ, ਲਗਾਤਾਰ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਲੜਨਾ ਪੈਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਫਾਰਮ, ਬਾਗੀ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਕਮਿਟਡ ਹੋਣਾ, ਇੱਕੋ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਦੋ ਪਾਸੇ ਨੇ। ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਲਗਾਤਾਰ ਸਾਡਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਵੀ ਬਣਿਆ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਹੈਗੀ। ਹਾਂਜੀ, and it's an old tradition. In one of my, ਅਜੇ ਮੈਂ ਇੱਕ talk ਦਿੱਤੀ ਸੀ for an international lecture series,
on Sikhs in China. ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕੁਝ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟੱਡੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ which is from a Chinese scholar, ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਚਾਈਨਾ ਲੈ ਗਏ, ਸ਼ੰਘਾਈ, ਤੇ ਉੱਥੇ they were used as police against the locals. And ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਤਾਂ for they kept on working for the British, and then one day they just turned the scales, ਤੇ ਉਹ rebels ਬਣ ਗਏ against the British. ਤਾਂ ਉਹੀ ਬੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹੀ ਸੋਚ ਸੀ, ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਹੁਣ ਇਸ ਪਾਸੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਉਸ ਪਾਸੇ ਸੀ. So that's how Sikhs have been all the time. ਮੈਂ ਦੋਵਾਂ ਤੋਂ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣੀ ਆ, ਅਮਨਦੀਪ ਹੋਰਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਵੀ, ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਦਿਸਦੀ ਰਿਐਲਿਟੀ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਆ ਕਿ ਬਾਹਰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ, ਜਾਂ ਏਦਾਂ ਸੋਚਿਆ ਜਾਂਦਾ. ਤਾਂ ਸਵਾਲ ਇਹ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਆ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਆ, ਕੀ ਬਾਹਰ ਵੱਸਦਾ ਸਿੱਖ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈਗਾ? ਜੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੀ ਕਿਰ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੀ ਸਥਿਤੀ ਨੂੰ ਕਮਜ਼ੋਰ ਬਣਾਉਂਦਾ? ਦੂਜਾ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਇਹ ਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮੁੱਦਾ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਮਿਨੋਰਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਵੀ ਮਿਨੋਰਿਟੀ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋਊਗਾ. ਕੀ ਲੈਂਡ ਆਪਦੀ ਹੋਣੀ ਨਵੇਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ, ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਖਿੱਤਾ ਆਪਦਾ ਹੋਵੇ, ਕਿ ਇਹ ਸੱਚਮੁੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼? ਸਾਨੂੰ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਪੈਂਦਾ ਹੀ ਹੈ, ਜਾਣਾ ਪਊਗਾ ਵੀ ਬਾਹਰ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਦੀ ਧਰਤੀ ਆ, ਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਖਾਸ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਵੀ ਜੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਬੈਠਾ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਕੋਲ ਆਪਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ. ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਸੋਚਦੇ? It makes a difference. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ of course ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸੈਂਟਰ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ? Everything emanates from the center, everything revolves around you. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਡਜਸਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਕਲਚਰ ਵਿੱਚ, ਹੈ ਨਾ? ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਵੀ ਡਾਇਲੂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਰਕ ਤਾਂ ਪੈਂਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ. That is how your identity is diluted over time. Of course it makes a difference. ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਤੁਹਾਡੀ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਤੋਂ ਥੋੜੀ ਵੱਖਰੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਲ ਇਨਫਲੂਐਂਸਸ ਆ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿਸਟੋਰੀਕਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਨਫਲੂਐਂਸਸ ਨੇ ਆਫ ਵੇਅਰ ਦੇ ਹੈਵ ਕਮ ਫਰੋਮ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਉਹ ਵੀ ਹੈ. ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਖਾਲੀ your version of ਪੰਜਾਬੀਅਤ, ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਥੋੜੀ ਮਿਊਟੇਟ ਹੁੰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ when you are living outside, and it does make a difference. It makes you a little vulnerable, not as strong as you are when you are in your own land. ਐਸੇ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਉੱਥੇ ਆਪਣੀ ਛੋਟੀ ਸੁਸਾਇਟੀਜ਼ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇਪਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, that homing desire, ਕਿ ਇਹ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ. ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਬੰਬੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਲੰਡਨ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੈਂਕੂਵਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਦਾਇਰਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ you want to belong to that. ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਉਹ ਬਿਲੋਂਗਿੰਗ ਦੀ ਫੀਲਿੰਗ ਬੜੀ ਸੌਖੀ ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਹੀ ਬੈਠੇ ਹੋ. ਸੋ that difference is there. ਨਹੀਂ ਬੜਾ ਕੰਪਲੈਕਸ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈਗਾ ਸਰ. ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹ ਜੇ ਨਾਲ ਦਾ ਹੀ ਰਲਦਾ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀ ਹੈਗਾ. ਪਰ ਇੰਦੌਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਿੱਖਲੀ ਘਰ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜਾ ਕੇ, ਇੱਕ ਬਸਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਤੇ ਸੁਨੀਤਾ ਛਾਬੜਾ ਜੀ ਸੀਗੇ, ਪ੍ਰੇਮ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਲਿਓ. ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਿਆ. ਹੁਣ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਬੰਗਲਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਦੇਖ ਲਓ, ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਅੰਦਰ ਚੜਾ ਰੱਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਹਨਾ. ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤਾਂ ਚਲੋ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਰਤਾ ਸੀਗਾ. ਆਪਾਂ ਪੋਸਟ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਸ ਵੀ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਤੇ ਮਾਰਬਲ ਚੜਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਇਹ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਆ. ਮੈਂ ਲੱਭ ਸਕਦਾ, ਫੋਟੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਦੂੰਗਾ. ਬਟ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਬਾਰੇ ਲਾਏ ਸੀਗੇ, ਹਨਾ. ਜਿੰਨੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕੀਮਤ ਉਹ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਹਨਾ, ਕਿ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਿਆ, ਗੁਬਾਰੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਅੰਦਰ, ਲਾਲ, ਨੀਲੇ, ਚਿੱਟੇ ਗੁਰਬਾਰੇ ਤਿੰਨੇ ਬਸ, ਹਨਾ. ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਿਲੋ ਜਾ ਕੇ ਸਡਨਲੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰਨ ਆਇਆ ਬੰਦਾ, ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਤੇ ਉਹ ਬੜਾ ਵੱਧ ਚੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਹਮ ਜੀ ਅਸੀਂ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਵਿਆਹ ਵੀ ਆਪਣੇ
ਲਾਵਾਂ ਫੇਰੇ ਕਰਦੇ ਆ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਰਸਮ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਆ, ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਹਿੰਦੀ ਚ ਬੋਲੀ ਜਾਵੇ ਬੀਬੀ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਆਪਣਾ ਜਦੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਪੰਜਾਬੀ ਚ, ਕਹਿੰਦੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ 1 मिनट, हमको ना पंजाबी नहीं आती। मैं बोला तो क्या हुआ, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हिंदी में बात करेंगे। पर फिर मेरे मन ਨੂੰ ਔੜਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਾਠ ਪੂਜਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਕਿਵੇਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ अरदास किमें करते हो। तो कहते नहीं वो तो हिंदी लिपि वाला देवनागरी वाला है हमारे पास। तो मैं बोला तो आप कैसे बनते जा रहे हो, मैं ओपन एंडेड क्वेश्चन किया। कहते जैसे मुसलमान होते हैं ना, वो कुरान शरीफ पढ़ते हैं पर अरबी भाषा नहीं आती उनको, हम भी वैसे सिख हो गए हैं, हम भी ग्रंथ साहब पढ़ते हैं। वेरी शार्प लेडी है, वेरी शार्प, बड़ा सोना कंपैरिजन किया। I'll tell you the next level of answer was like it blew me off, you know। चलो गल्लां करदे, मैं I'll just 1 मिनट वो भी कल कंप्लीट ही कर दूंगा। मैं फिर उन्होंने पूछा, मैं बोला आपको तो गुरु हरगोबिंद साहब ने सजाया था और 300 साल की आपकी हिस्ट्री है। बोली हमने सब कायम रखा है, हम कम नंबर भी हों पर हम सब कुछ करते हैं, हमारे सारे बच्चे केशधारी होते हैं, हम है ना रूप रखते हैं ਅਸੀਂ ਖਾਲਸਾ ਦਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਫਿਰ ਆ ਲੋਹੇ ਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਹੈਗਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਘਾਣ ਕੀ ਹੋਇਆ, है ना। कहते जी प्लास्टिक का आ जाना सबसे बड़ा घाण है। आई लव द आंसर, यू नो, कि एक्चुअली शी इज सो राइट। जो मार्केट के हिसाब नाल देखो, किथे अपने को सारा कुछ, सारे भांडे लोहे दे कांसे दे हुंदे सीगे एक जमाने च, सारे ये बनाउंदे सीगे, ते हुण आपां इसनूं प्लास्टिक दे बनाते हैं, ਕੱਚ ਦੇ ਬਣਾਤੇ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਚ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕਿੱਤਾ ਹੀ ਚਲਾ ਗਿਆ ਨਾ। ਇੰਸੀਡੈਂਟਲੀ ਹਾਂਜੀ, ਅਜੇ ਮੈਨੂੰ ਸਿਕਲੀਗੜ ਤੋਂ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੜੇ ਵੱਖਰੇ, ਬੜੇ ਇਕੱਲੇ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਕੋਨੇ ਵਿੱਚ ਦੇ ਆਰ ਐਗਜ਼ਿਸਟਿੰਗ। ਅਜੇ ਸਮ ਟਾਈਮ ਬੈਕ ਮੈਂ ਟੀਵੀ ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਦੇ ਸਿਕਲੀਗੜ੍ਸ ਦਾ इंटरसिटी पता नहीं क्रिकेट की फुटबॉल मैच हो। सो what that made me realize is कि ए अपनी and organized ने wherever they are within Maharashtra, वो सारे जने एक दूजे नाल connected ने and they have a whole community formation. For us living outside in Delhi or in Punjab, सानू लगता है कि they have frittered away their Punjabiyat or whatever, but they are a fully consolidated community. नहीं बिल्कुल ਤੇ ਨਹੀਂ, ਕਈ ਇਹ ਵੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਗੱਤਕਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਸੈਂਟਰਲ ਇੰਡੀਅਨ ਸਟੇਟਸ ਵਿੱਚ, ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਵਿੱਚ, ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ, ਹੈ ਨਾ, ਸਦਰਨ ਯੂਪੀ ਵਿੱਚ ਗੱਤਕਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਤੇ ਉਹ ਬੜਾ ਫੋਕਸ ਦੇਣ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਤਾਂ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਤੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਗੱਤਕਾ ਵਾਲੇ ਤਾਂ, ਪਰ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਮੈਂ, ਕਈ ਗੱਤਕਾ ਗੁਰੂਆਂ ਨੂੰ, ਮਾਸਟਰਸ ਨੂੰ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਉੱਥੇ ਚੱਲ ਗਿਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਇਹ ਵੀ ਬੜਾ ਹੀ ਥਿਨ ਲਾਈਨ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਹੋਂਦ ਨੂੰ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ, ਆਪਣੇ ਨੈਟਵਰਕ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ੋਅ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਫਿਤਰਤ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਮ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਹੋਰ ਹੈ ਮੇਰਾ, ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਰਦਿਆਂ ਫਿਰਦਿਆਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਓਬਜ਼ਰਵ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਪੋਰਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਹੈ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਦੇ ਸੈਂਟਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਪਰ ਮੈਂ ਉਲਟ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਹੋਮਲੈਂਡ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਜੀਓਗ੍ਰਾਫੀ ਇਹ ਜੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਤੇ ਆਹ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਨਹੀਂ ਵਰਤਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਵਰਡ, ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਵਰਡ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਨਸਪੋਰਾ ਵਰਤਣ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਡੋਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆਬਜ਼ਰਵ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਲਗਭਗ ਪੂਰੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਨਾ, ਉਹ ਸਰ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਨਾਲ ਵੀ ਮੈਚ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਿੱਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਜ਼ਮੀਨ ਹੀ ਕਿੱਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਕਿੱਤਾ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। 2 ਜਾਂ 3 ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਚੱਲਦਾ ਇੱਕ ਕਿੱਤਾ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਵਿੱਚ,
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਭਾਵੇਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜੱਟ ਲੈ ਲਓ, 100 ਸਾਲ ਦੀ ਮਲਕੀਅਤ ਹੀ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੇ, ਕਿੰਨੀ ਪੁਰਾਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਮਲਕੀਅਤ, 200 ਸਾਲ ਹੋਊਗੀ, 300 ਸਾਲ ਹੋਊਗੀ ਕਿਤੇ, ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਤਾਂ 2 ਜਨਰੇਸ਼ਨਾਂ ਤੋਂ ਤਾਂ ਖੇਤੀ ਛੱਡੀ ਬੈਠੇ ਆ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਠੇਕੇ ਤੇ ਚਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਖੇਤੀ, ਹੈ ਨਾ। ਅਸੀਂ ਚਿੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆ ਬਿਹਾਰੀ ਮਜ਼ਦੂਰ, ਯੂਪੀ ਦਾ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਸਾਡਾ ਕਲਚਰ ਚੇਂਜ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਫੈਕਟ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਖੇਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਟ੍ਰੇਡ ਵਿੱਚ ਵੀ 47 ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰਪਚਰ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 84 ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰਪਚਰ ਹੋਇਆ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਾਸਤੇ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਲਗਭਗ ਸਾਰੇ ਸਰਵਿਸ ਇਕੋਨੋਮੀ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵਾਈਬਰੈਂਟ ਇਨਸਪੋਰਾ ਹੈਗਾ ਇੰਡੀਆ ਦਾ, ਉਹ ਮਾਰਵਾੜੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ। ਮਾਰਵਾੜੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਜਿਵੇਂ ਸਿੱਖ ਗਏ ਨੇ ਉਵੇਂ ਮਾਰਵਾੜੀ ਗਏ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਉਹ 700 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਉਹੀ ਧੰਦਾ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਫੈਮਿਲੀ। ਜੇ ਤੇਲ ਵੇਚਣਾ ਤੇਲ ਵੇਚੀਏ, ਤੇਲ ਦੀ ਸ਼ੀਸ਼ੀ ਵੇਚੀ ਸ਼ੀਸ਼ੀ ਵੇਚੇ, ਤੇਲ ਦੀ ਸ਼ੀਸ਼ੀ ਦਾ ਢੱਕਣ ਵੇਚਣਾ ਢੱਕਣ ਹੀ ਵੇਚੀ ਜਾਣਗੇ। ਉਹ ਹਾਰਵਰਡ ਤੋਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਊਗਾ, ਕੈਂਬਰਿਜ ਤੋਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਊਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁੰਡਾ MBA ਸ਼ੈਂਬੀਐਸ ਸਭ ਹੋਊਗਾ, ਆ ਕੇ ਧੰਦਾ ਉਹੀ ਕਰੂਗਾ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਪੁਰਖੇ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਵਿੱਚ ਆ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਤੀਜੇ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਕਿੱਤਾ, ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਈਜ਼ੀਲੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਜ਼ਮੀਨ, ਸਾਡੀ ਭਾਸ਼ਾ, ਸਭ ਕੁਝ ਛੁੱਟ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਤੇ ਦੂਜੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਰਵਾੜੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਪਸ ਵਿੱਚ? Well, that is a very difficult question, but you are absolutely right. You are absolutely right. ਇੱਕ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਹਰ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਵੱਲ ਦੌੜਦੇ ਹਾਂ। As a community, we are open to change. है ना? So, and for better prospects in life, Marwadis ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਕਿ Marwadis have been financially, economically well off for a long time now. Sadi community, which we have always wanted to improve our stature, because we have not always been a very financially prosperous. Not every strata has been financially prosperous. So for financial prospects, ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਆਪਣੇ professions ਨੂੰ change ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। And when we do that, I think ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜੁੜ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ changes ਵੀ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। Perhaps that is the reason. One of the reasons. I don't know the reasons. I'm also exploring. Right now, what I can think of right now, ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ condition improve ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ, it is an impetus with the community, and for that we are ready to venture out. Marwadis ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਤਾਂ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਬਹੁਤ strong communities ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਦੇ। So, they continue with their culture and everything. I will have to think more of it to find out other reasons. The audience also think. I mean, I'm just throwing questions, Ma'am, ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ women ਤੇ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਚੈਪਟਰ ਲਿਖਣਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਕਾਰਜ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਔਰਤਾਂ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼। I would like you to summarize that chapter for us, please, because ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ details, ਮਤਲਬ you just glossed over it even in your talk. So ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ details ਦੱਸੋ, because ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪਿਤਰ ਸੱਤਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਨ ਹੈਗਾ patriarchy, you said it very beautifully ਕਿ religion wise ਤਾਂ ਅਸੀਂ equal ਹੈਗੇ ਆ, but society wise ਅਸੀਂ equal ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਤੇ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ patriarchy ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ particular type ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ feudal society ਹੈਗੀ ਹੈ, ਹਜੇ ਵੀ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਮੈਨੂੰ, ਬਟ ਹਜੇ ਵੀ ਇੱਕ feudal society ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ patriarchy ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਪਿਤਰ ਸੱਤਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਪਰਿਵਾਰ ਖਿੰਡ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਵਿੱਚ, ਇਨਸਪੋਰਾ ਵਿੱਚ, ਜਦੋਂ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਡੀਲ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਉਦੋਂ ਔਰਤ ਦਾ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬੰਬੇ ਵਰਗੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਡਬਲ ਇਨਕਮ ਨਾ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵਾਈਵ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਬੈਂਗਲੋਰ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਔਰਤਾਂ
ਐਕਚੁਅਲੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਡਾਇਨਾਮਿਕ ਬਹੁਤ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਦੇਖਿਆ ਕੁੜੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਕੁੜੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਆਈਲੈਟਸ ਵਗੈਰਾ ਤੇ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ਼ਿਪ ਵਗੈਰਾ ਵਾਸਤੇ। ਤੇ ਇਹ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜਾ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ how does it play out in the diaspora? Actually, from what I studied, what I found was कि आज तो एक दो generations back तक था ਜਿਹੜਾ जिस feudalism ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, it became even more aggravated in the diaspora. ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ you were so afraid ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ culture is going to get diluted, and women ਤਾਂ as you know ਸਾਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। So in fact it became even more feudal there. ਹੁਣ there is definitely a change because ਕੁੜੀਆਂ ਪੜ ਜਾਂਦੀਆਂ, even in India that is happening. ਪਿਛਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਤੱਕ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਆਈਡੈਂਟਿਟੀ ਬਣਾਈ, ਇਨੀਸ਼ੀਅਲੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇ ਅੰਡਰ ਬਣਾਈ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਟੁਰੇ। that was education for the girls, ਹੈ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦਿਖਾਣਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਾਡੀ intellectual tradition says that women have an equality, and then during colonial times there were so many other factors which led Sikhs into making education for women an important agenda. ਫਿਰ ਇੱਕ ਜਨਰੇਸ਼ਨ, ਦੋ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਪੜ੍ਹਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਮਿਤ ਕੀਤਾ, ਹੈ ਨਾ। ਹਰ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹੀ ਲਿਖੀ ਡਾਟਰ ਇਨ ਲਾ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ। she had to be a housewife. So that generation has been there, but the discontent of that educated generation ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਕਨਵਰਟ ਕਰ ਸਕੀ, ਉਹਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨਸ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। because educated Sikh women have seen to it ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਪੜ੍ਹਨ, and that ਉਹ financially independent ਵੀ ਹੋਣ। so what I feel is ਕਿ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਵਿੱਚ ਵੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇ if you have the time I will tell you, ਇੱਕ ਕੁੜੀ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਮਿਲੀ, she was doing her PhD in the same university ਜਿੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਫਿਸ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। The last day of my stay there, she said ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਉਣਾ। So I called her. She told me she was a Jat Sikh girl. ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਸਾਰੇ, as I was growing up, I was told ਕਿ Sikhism ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕੋਈ caste distinctions ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। And she met a Sikh boy and fell in love with him. ਤੇ ਕਹਿੰਦੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਦਾ ਪੂਰਾ it was like an earthquake, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮੁੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ he was not from the Jat community and was from what they would call a lower caste. all hell broke loose. ਉਸ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ you will be dead for us if you marry him. ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ 1 ਸਾਲ ਵੇਟ ਕਰਦੀ ਰਹੀ, but then I was too much in love with him and I went and married. ਮਤਲਬ ਹੈ ਹੁਣ ਉਹਦੇ she has 2 boys, 2 sons, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ ਮੁੜ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਵੜਨ। So that is the extent of the feudalism transferred even to the diaspora. Right. But same girl today perhaps will see to it that this is not repeated in the next generation. And I think it is the same in India also. मैं about 100 questionnaires पेजे while I was writing this book to various stratas, to various parts of the country, to various levels of the community, and हर जगह मैंने from the women there was one singular feedback कि ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਪੜਾਵਾਂਗੇ ਵੀ and ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ financially independent ਵੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। So ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਇਹ ਚੀਜ਼ succeed ਕਰਦੀ ਹੈ? It is, to wish for something and to actually have it happen are two different things. ਨਹੀਂ ਜੇ ਧਾਰ ਲਿਆ, ਜੇ ਔਰਤਾਂ ਨੇ ਧਾਰ ਲਿਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੋਚ ਬਣ ਗਈ, it will make a difference. And you see, education to girls ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ articulate ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ that strength has been given to them. ਜਿਹੜੀਆਂ stories Sikh women ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸ ਰਹੀਆਂ ਹੈ,
ਉਹ ਕਿਸੇ ਮੇਲ ਰਾਈਟਰ ਨੇ ਤਾਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਸੀ। You know, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਚੈਪਟਰ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, it has evolved out of a lot of research work and from the work which young girls are currently doing. ਬੱਚੇ ਆਪਣੀ PhDs ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਪੋਇਟਰੀ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੈ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਇਹ ਕਹਾਣੀਆਂ ਤਾਂ ਇਟ ਇਜ਼ ਆਲਮੋਸਟ ਐਜ਼ ਇਫ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਬਾਹਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਲੱਗਣਗੀਆਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਥਾਟ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕੰਸੋਲੀਡੇਟ ਵੀ ਹੋਏਗਾ and it will lead to a difference, I think. Right. I think we are done. No? Ladies, ਵਧੀਆ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਨਕਲੂਡ ਕਰੀਏ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਦੋਹਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪਿਛਲੇ ਜਦੋਂ ਡਾਕਟਰ ਜਸਪਾਲ ਸਿੰਘ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਬਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਸੀ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਿਆ ਕਰੀਏ ਹਰ ਸਾਲ। ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸਰਬ ਭਾਰਤੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾਨਫਰੰਸ, ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਹੋਰ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਸਿੱਖ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬੁਲਾਈਏ ਤੇ ਕਦੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਕਾਨਫਰੰਸਿਸ ਕਰੀਏ। ਤੇ ਕੁਝ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈਆਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਨਾਤਾ ਬਣਿਆ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਇੱਕ ਐਫਰਟ ਸੀ। ਫਿਰ ਕੁਛ ਦੇਰ ਬੰਦ ਰਹੀ, ਹੁਣ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਜੋੜੇ, ਪੰਜਾਬ ਡੋਮੀਨੇਟ ਸਥਿਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਹਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤਸੱਵਰ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਕੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਆ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਭਵ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਰਿਸਰਚ ਜਾਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਟੁੱਟੇ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਇਹ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਆਪਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭਾਸ਼ਿਤ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਪੁੱਛਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ? ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਕੀ ਆਉਂਦਾ? would you like to speak first? ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, I think ਕਿ ਇੱਕ ਇਹ ਬੈਰੀਅਰ ਨੂੰ ਤੋੜਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬੈਰੀਅਰ ਟੁੱਟੇਗਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਮਿਸਕਨਸੈਪਸ਼ਨਸ ਵੀ ਟੁੱਟਣਗੇ। ਪਰਟੀਕੁਲਰਲੀ ਆਈ ਫੀਲ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਦਾ ਅਰਬਨ ਲੋਟ ਹੈ, ਦ ਨਿਊ ਜਨਰੇਸ਼ਨ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕਨੈਕਟ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ। Just a Jat identity or a Khatri identity or a trader or a farmer identity are not their only identities. ਉਹਨਾਂ ਦੇ professional networks, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ viewpoints, perspectives on different things in a globalized world, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ connect ਕਰ ਸਕਣਗੇ। And if these connections are nurtured, probably in a generation or two, a lot of problems, will find a way. ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਗਈ ਸੀ for research on Sikh diaspora only I had gone, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਉੱਥੇ ਦੇ ਯੰਗਸਟਰਸ ਨੂੰ ਤੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਯੰਗਸਟਰਸ ਨੂੰ ਕਨੈਕਟ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, because they have a very different idea ਕਿ ਇੱਥੇ ਦੇ young people ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਬਹੁਤ ਅਲੱਗ ਨੇ, but when I went there as a mother of 2 young girls, I know there is not much of a difference, because ਹੁਣ ਇੰਨਾ with internet and with social media and everything, it is the same kind of things being consumed and spoken of and talked of, learned here, there, everywhere. So I think these connections are very, very important. If someone can take an initiative to build them, it will be wonderful. ਇਹਦੇ ਦੋ ਆਨਸਰ ਨੇ ਜੀ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਿਛਲੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਮੈਂ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਇਕੱਲੇ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਸੀਮਿਤ ਨਾ ਰੱਖੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ 10ਵੀਂ ਵੱਡੀ ਭਾਸ਼ਾ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ 20ਵੀਂ ਵੱਡੀ ਭਾਸ਼ਾ, 25ਵੀਂ ਵੱਡੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੀ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਯੂਰਪ ਦੇ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ, ਫਰਾਂਸ ਵਗੈਰਾ, ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਫਰਾਂਸ ਤੇ ਫ੍ਰੈਂਚ ਲੈਂਗੁਏਜ ਤਾਂ ਚਲੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਹੈ, ਬਟ ਪੋਲੈਂਡ ਦੀ ਲੈ ਲਓ, ਪੋਲਿਸ਼ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ, ਉਹਦੀ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਚੈਕੋਸਲੋਵਾਕੀਆ ਦੀ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਮਾਰਕੀਟ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਪੰਜਾਬੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਭਾਸ਼ਾ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤਿੰਨਿਆਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਪੋਰਾ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਹੈਗਾ। ਤੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ, ਇੱਧਰਲਾ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਉੱਧਰਲਾ ਪੰਜਾਬ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਵੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਤਾਂਘ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ। ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਥੋਪੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਰਦੂ ਲੈਂਗੁਏਜ, ਉਹ ਵੀ ਨਾ ਖੁਸ਼ ਨੇ ਉਸ ਨਾਲ।
ਭਾਵੇਂ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲੀ ਵਰਤਦੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਉਧਰ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿਵੇਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਲੰਬਾ ਇੱਕ ਸਬਜੈਕਟ ਹੈਗਾ ਇਹ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਐਫਰਟ ਕਰਦਾ ਦਿਸਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਦਾ ਸਿੱਖ ਹੈ ਉਹ ਤਾਮਿਲ ਵੀ ਬੋਲਦਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਬੋਲਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਰਨਾਟਕਾ ਦਾ ਸਿੱਖ ਹੈ ਉਹ ਕੰਨੜਾ ਵੀ ਬੋਲਦਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਬੋਲਦਾ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਵੈਨ ਡਾਇਗਰਾਮ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਦੂਜਾ ਨੁਕਤਾ ਉਹ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਕਰਨ ਤੇ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, 1.5 ਸਾਲ ਹੋਏ ਆ, ਮੈਂ 3-4 ਵੱਡੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕਿਤੇ ਵਧੀਆ ਇਹ ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤਾਬ ਕੋਈ ਕਿਉਂ ਪੜ੍ਹੇਗਾ। ਇਹ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਐ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਲੋਕੀ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਉਹਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਬਟ ਦੇਵ ਕੁਰਈ ਵਾਲਾ ਹੈਗੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਫਰੈਂਡ ਹੈਗਾ, ਹੈ ਨਾ, ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਚਲੇ ਗਏ, ਸਭ ਥਾਵਾਂ ਤੋਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਲਾਈਵ, ਯੂਟਿਊਬ ਲਾਈਵ ਹੋ ਕੇ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਹਸਬੈਂਡ ਵਾਈਫ ਪੇਅਰ ਹੈਗੇ ਤੁਰਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਅੰਡਾਮਾਨ ਚਲੇ ਗਏ ਹੁਣ। ਅੱਜ ਕੱਲ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਕੋਟਲੀ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਚੀਨ ਜਾ ਕੇ ਆਇਆ ਉੱਥੋਂ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਹਜੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੈਗਾ। ਇਹ ਇੱਕ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਿਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਕਾਰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਸਾਰੀ ਥਾਵਾਂ ਤੋਂ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਗੁਰਦੁਆਰਾ, ਇੱਥੇ ਮੰਦਿਰ ਮਿਲ ਜਾਏ ਮੰਦਿਰ, ਉਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟਿੰਗ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਲਾਈਕ ਆਈ ਲਵ ਇਟ, ਆਈ ਲਵ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਮੀਡੀਏਟ ਰਿਐਲਿਟੀ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਰਿਐਲਿਟੀ ਇੱਕ ਕੈਮਰੇ ਵਿੱਚ ਰਿਐਲਿਟੀ ਹੋਊਗੀ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਕਹਾਣੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੀ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਤਾਂ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਹਰੇਕ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰਸ ਨੇ ਉਹ ਮਿਲੀਅਨਸ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਆਪਣੀ ਟਾਕ ਨੂੰ 400 ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨ ਲੱਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਮਿਲੀਅਨਸ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਇਸ એનર્ਜੀ ਨੂੰ ਚੈਨਲਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੈਡਮ ਦੇ with great respect with ਹਿਮਾਦਰੀ ਬੈਨਰਜੀ ਸਰ ਦੇ, ਜਗਮੋਹਨ ਗਿੱਲ ਦੇ, ਸੱਜਣ ਸਿੰਘ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਕੀਤਿਆਂ ਸਾਡੇ ਕੀਤਿਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਅਕੈਡਮਿਕ ਸੈਮੀਨਾਰ ਵਿੱਚ ਪੇਪਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਸੱਚੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੈਂ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਆ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ, ਜਿਹੜਾ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਓਰੀਐਂਟਡ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਸੀ ਤੰਦ ਨੂੰ ਫੜਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ। ਐਂਡ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੇਅਰ ਆਈ ਮੀਨ ਸਾਡੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਨੂੰ ਡੀਪਨ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਨੂੰ ਦੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਤੇ ਤੇ ਕੁਐਸਚਨਸ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣ। ਬਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਇਮੀਡੀਏਸੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਇੰਟਰਨੈਟ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੂਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ, ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ which might not sound diplomatically very correct is ki to write about whether the community or the language, do we need to write it in a language ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਸਮਝ ਸਕਣ, which that is why I felt writing in English was very important, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਪੂਰੀ young generation ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ। ਨਹੀਂ, ਮੈਡਮ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਸਾਮ ਵਿੱਚ 3 ਵੇਵਸ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਣ ਦੀਆਂ, ਹੈਨਾ, 4 ਐਕਚੁਅਲੀ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗਏ, ਇੱਕ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਆਪਣੀ ਫੋਰਸ ਭੇਜੀ ਸੀਗੀ, ਇੱਕ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਾਮਗੜੀਆ ਸਿੱਖਸ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਹਬੀ ਸਿੱਖਸ ਨੇ ਉਹ ਗਏ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵੇਲੇ, ਇੱਕ ਜਿਹੜੇ ਗਏ ਉਹ ਪੋਸਟ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਸ ਗਏ ਉੱਥੇ। ਹੁਣ ਇਹ ਹਰੇਕ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਸਲੀ ਸਿੱਖ ਦੱਸਦਾ, ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਨਕਲੀ ਸਿੱਖ ਦੱਸਦਾ। ਇਹ ਪੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਰਿਐਲਿਟੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਅਸਾਮ ਦੀ, ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਸੱਜਣ ਹੈਗੇ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਆਈ ਸੀ, ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣਾ ਪੰਜਾਬ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇੱਕ ਚੈਨਲ ਸੀਗਾ, ਉਹਦੇ ਚ ਹੀ ਇਜ਼ ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਜੀਵਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਹਮੀਆ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰਕੇ ਡਿਸੈਮੀਨੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਲ ਲੋਕ, ਸਾਡੇ ਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਲੜਾਈਆਂ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕ ਸਮਝਣ ਤਾਂ ਸਹੀ ਅਸੀਂ ਕੌਣ ਆ। ਸਾਡਾ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਇੱਥੋਂ 300 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਵਿਰਸਾ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਯੂ ਆਰ ਟਾਕਿੰਗ ਸੇਇੰਗ ਕਿ ਕਿਤਾਬ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੇਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇਹੀ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ, especially since it was not even put out in the markets.
But I realized कि पहले it came as a very big surprise to me also कि क्योंकि ये किताब English with C, so many young people purchased it that for the first 2 months it was the best seller on the sociology, anthropology and Sikh studies categories. क्योंकि बच्चे कहते हैं कि सानू पढ़न नू मिलदा नहीं कुछ, you know. So I feel कि ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਿੱਚ। ਵਾਈਸ ਵਰਸਾ, ਦੋਵੇਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਾਲਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਫੀਡਬੈਕ ਦਿੱਤਾ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰਲੀ ਫਰਮ ਪੰਜਾਬ ਕਿ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿਣਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਅਮਨਦੀਪ ਸੰਧੂ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵੇਲੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀ ਸੀ, ਪਰ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਤਾਂ ਰੰਗ ਹੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਆ ਉਹਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, that is something I cannot do. ਮੇਰੀ any fluency, perhaps I will not be able to do it, but I hope sometime somebody will offer to translate it. we'll find you a good translator. I mean, ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। I think ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀਆਂ ਕਈ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਪਾਠਕਾਂ ਕੋਲ ਆਉਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ। ਪੰਜਾਬੀ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਕ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਪਤਾ ਜਦੋਂ ਰੂਸ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ USSR, ਉਦੋਂ ਇੱਕ ਫਰੈਂਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇੱਕ ਕੰਮ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰਾ ਇਹ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸਾਰਾ ਲਿਟਰੇਚਰ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ। ਵੈਸੇ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੰਮ, ਕਾਫੀ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨਸ ਆਉਣ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਹੁਣ, ਤੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਹੋਰ ਵੀ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਊਗਾ ਇਹਦੇ 'ਚ। ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦਾ ਬੈਰੀਅਰ ਤਾਂ ਖਤਮ ਕਰੀਏ ਨਾ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਅਸੀਂ। ਜੇ ਬੱਚੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਿ ਹੁਣ ਬੱਚੇ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿੱਖਣ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਤਾਂ ਐਟਲੀਸਟ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕਰੀਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਤਾਂ ਪਹੁੰਚੇ। ਬਿਲਕੁਲ, one has to be flexible. ਕਮਿੰਗ ਬੈਕ ਟੂ ਯਰ ਕੁਐਸਚਨ ਸਰ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਵਿੱਚ ਕਿ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੁੱਖ ਵਾਕ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ, ਹੈ ਨਾ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ WhatsApp ਤੇ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ YouTube ਤੇ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਦੋਂ 50s 60s 70s 80s ਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੰਡੇ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਹਰ ਸਿੱਖ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਭਾਵੇਂ ਆਪਣੇ ਨੇੜਲੇ ਨੂੰ ਚਲਾ ਜਾਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਵੱਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਚਲੇ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਲੰਗਰ ਛਕ ਕੇ ਆਉਣਾ, ਇੱਕ ਰੀਤ ਸੀਗੀ। ਪਰ ਹੁਣ ਦੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਇੰਨੀ ਇਨਸੂਲਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਇੰਨੇ ਬਿਜ਼ੀ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਫੋਨ ਤੇ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਲੱਗਦੀ ਜਾਣ ਦੀ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਬੋਲਣੀ ਤਾਂ ਹਜੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਗਾਜ਼ੀਆਬਾਦ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਪੈ ਰਹੇ ਸੀ ਜਨਵਰੀ ਵਿੱਚ, ਮੇਰੀ ਕਜ਼ਨ ਉਹ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਸਾਰਾ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਤੇ ਉਹ ਚਿੱਟ ਲਿਖ ਕੇ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਦੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਈ ਜਾਵੇ ਕਿ ਆਹ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਇੱਧਰ ਪਹੁੰਚਾਓ। ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ, ਮਤਲਬ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਬੁੱਢਾ ਬੜਾ ਭੁਰਝਾ ਕੇ ਜੇ ਆਇਆ, ਸੰਗਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਦੀਦੀ ਸਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਪੰਜਾਬੀ। ਆਮ ਲਾਈਕ ਆਹ ਤਾਂ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਪਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ 3 ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਭਾਸ਼ਾ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਗੁਰਦੁਆਰੇ, ਸੌਰੀ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਹੈ ਨਾ। ਉਹ ਗੌਲੀਗੁੜਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈਗਾ ਉੱਥੇ, ਸੈਂਟਰਲ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਦਾ, ਉੱਥੇ ਦੀ GBM ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀਗੀ, ਹੈ ਨਾ। ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਹਾਲ 'ਚ ਵੜੇ ਨਾ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਲੜੀ ਜਾਣ ਆਪਸ ਵਿੱਚ। ਹਾਂ, 5 ਬੰਦੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਬੈਠੇ ਸੀ, ਇੱਕ ਪੋਡੀਅਮ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਤੇ 10 ਬੰਦੇ ਸੀਗੇ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਹੱਥ 'ਚ ਮਾਈਕ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਬੋਲੀ ਜਾ ਰਹੇ ਇੱਕੋ ਟਾਈਮ ਕਿ ਹਾਏ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਲੋ ਕਿਸੇ ਨੇ ਠੰਡਾ ਮੱਠਾ ਕੀਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਸਾਰਾ ਹੋਇਆ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਉੱਠ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਤੇ ਸਾਰੀ ਕਾਰਵਾਈ ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ। 150 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, 150 ਸਾਲ 175 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬੀ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਈ। ਹੁਣ ਹਿੰਦੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ। ਤੇ ਉਹ ਬਾਈ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਪੱਗ ਸਾਰੇ ਬੰਨਦੇ, ਤੇ ਉਹ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਸਹਿਜਧਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਉਹ ਕਲੌਜ਼ ਹਟਾਉਣਾ ਆਪਾਂ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਚੈਪਟਰ ਹੈਗਾ ਪਤਿਤ ਮੇਰੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ, ਉਹੀ ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਰੈਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਇੱਥੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਕਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਹਿਜਧਾਰੀ ਕਹੋਗੇ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਹਨ ਸਿੰਘ ਨਾਭਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਅਨੁਸਾਰ ਸਹਿਜਧਾਰੀ ਇੱਕ ਹੈਗਾ,
SGPC ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਹਿਜਧਾਰੀ ਬਣਾਤਾ। ਭਾਈ ਕਾਨ ਸਿੰਘ ਨਾਭਾ ਸਾਹਿਬ ਪਤਿਤ ਕਿਵੇਂ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, SGPC ਕਿਵੇਂ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਉਹ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਹਜੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੱਗ ਬੰਨੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਰ ਸ਼ਾਇਦ 10 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪੱਗ ਵੀ ਨਾ ਰਹੂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਹੋਵੋਗੇ, ਹੈ ਨਾ। ਤੇ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਐਵਰ ਇਵੋਲਵਿੰਗ ਕੁਐਸਚਨ, ਜਿਵੇਂ ਡਾਕਟਰ ਅਰਵਿੰਦ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਸਿੱਖ ਕੌਣ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹਰ ਕਿਤਾਬ ਜਿਹੜੀ ਲਿਖੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਉਹੀ ਕੁਐਸਚਨ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੁੱਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਆਨਸਰ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਹਮਜੀਤ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇੱਕ ਇਵੋਲਵਿੰਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਇੱਕ ਕੰਪਲੈਕਸ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਇਹ ਉਵੇਂ ਹੀ ਰਹੂਗੀ। ਇਹ ਇੱਕ ਨਦੀ ਹੈ, ਬਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਬੰਨ ਲਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, ਬਣ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਕਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਬਣੋਗੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਅਲਾਉ ਇਟ ਇਟਸ ਐਕਸਪੈਂਸ਼ਨ। that is what I also talk about in the book. ਚਲੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਸਮੇਟਦੇ ਆ ਨਾ ਧਰਮਜੀਤ। ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਚਲੋ। So finally we have come towards the end of this engrossing conversation touching all kinds of issues and themes, and I think our audience will really be excited. So now I will propose the formal vote of thanks. I would like to begin by thanking Manpreet Singh ji for taking time out from her busy schedule and be with us and sharing her comprehensive experiences vis-a-vis her book, The Sikh Next Door, with our audience and with all of us. I would also like to thank Amandeep Sandhu ji, who has accepted our invitation on such a short notice, and we are grateful to him. I would also like to thank Professor Arvind, Vice Chancellor, Punjab University, Patiala, who always support such initiatives of the Diaspora Center. And finally, I would like to thank Professor Gurmukh, Director, Center for Diaspora Studies, who has been the inspiration behind all these programs and who keep inspiring me to work hard. So thanks everyone, and we hope to continue this discussion. Thanks.